Райсом ӕгас бӕстӕ бӕрӕг кӕндзӕн Зонады бон. Нӕ историйы ахсджиаг бынат ахсы. Ӕвдӕм февралы 299 азы размӕ байгом Уӕрӕсейы наукӕты академи. Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕ бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдысты зонадон ерыстӕй. Фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ тох кодтой куыд гуманитарон, афтӕ техникон здӕхты дӕр. Ерысты бацархайдтой цыппар ахуырадон уагдоны, алкӕцыйы дӕр хицӕн тематикӕ. Зӕгъӕм, 44-ӕм скъолайы сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой математикӕ ӕмӕ физикӕйӕ. Радио фыццаг чи сарӕзта ӕмӕ градусы иуы хсайӕм хай цас у? Фӕрстытӕ алыхуызон уыдысты. Ӕдӕппӕтӕй ӕппӕтӕй хуыздӕр йӕхи равдыста промышленнон районы командӕ. Скъолайы наукӕйы фестиваль эксперименты хуызы расидтысты Дзӕуджыхъӕуы ахуырады управленийы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы скъоладзаутӕ нӕма ерыс кодтой. Проводится определенная психологическая разминка, цель которой сплочение команд, потому что каждая команда, она сборная, она состоит из школьников, которые встретились сейчас на этом конкурсе, и поэтому они друг с другом не знакомы. И наша работа педагогов-психологов направлена на создание командообразующего духа. Интересуюсь такими науками, как математика и физика, и считаю, что это отличный способ проверить свои знания. Я рассчитываю на то, что наша команда победит, и мы весело проведем время.